Саха сиригэр уонча таҥара дьиэтин туппут, билиҥҥэ диэри суон сураҕырар молодьуос уус, итиэннэ Уус Алдан аатырбыт Күөгэтэр уус хос-хос сиэннэрэ Петр Луковцев өбүгэлэрин төрүт дьарыгын, уус идэтин баһылаан күн бүгүн үлэ үгэнигэр сылдьар. Оҕо эрдэҕиттэн ыраланар баҕа санаатын олоххо киллэрэр туһуттан Мандар Ууска сэттэ сыл устата уһуйуллубут. Үлэбэр ас-таҥас көрдөөбөт балтаһытым, муолатым улахан көмө буолар диэн санаатын үллэстэр. Оҕуруттан кэлэттим драанны хуон. Аны илиинэн охсорго биир быһа охсорго күнүм бүтэр. Муолатыллын да үлэтэ буллаха билиҥҥи сыананан биир крузер ынатылла. Туох баар диэтин муутун баатын оҥорон мээнэ киһи оҥорбоп. Өлөлүөм эрэ диэбиккэ. Петр Аркадьевичка уһуйуллубут үөрэнээччилэр бэйэлэрэ туспа ааттаах-суоллаах, киэҥ эйгэҕэ биллэр уустар. Ытык Күөл олохтооҕор Айаал Үчүгээйэпкэ дойдубут араас муннуктарыттан биилээх бары көрүҥүн сакаастаһан оҥоттороллор. Бу сырыыга кини быһаҕы, сүгэни, анньыыны солбуйуон сөп батыйаны оҥоро сылдьар эбит. Кытаанах тимир мантыгын мээлэ борустуой сиикэй тимир буолбатах буолаайа. Охсорго ыарахан. Муолат, конечно, хас эмэтэ төгүл. Элбэх киһини холбуйар. Аҥардас ити күөл уон муолат баар. Уон муолат, уон мастерской баар диэн Россия да уһугулла. Бэйэбит улахан тэрилтэ курдук буоллахпыт. Бу курдук утум салҕанар. Мандар Уус арыйбыт аартыга сыллата кэҥээн, уустар кэккэлэрэ хаҥаан иһэр. Онуоха саха быһаҕа аан дойдуга биллэр, биһирэнэр буолла. Афанасий Ануфриев Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.